Di tfelwit-nni yellan ɣef tama tazelmaḍt n ṭṭaq, ini-nni yettgallan ur yeddi d tzegzewt, amzun inufeq ɣef uzegzaw. Iga d aman ur neṣfi, aluɣu ur luɣen ara, tezdeg ur zeddigit ara. D taseṭṭa yennemḍaren akkin i talast n tebḥirt. Din i sdukkulen, din i ibeṭṭun, din i bu wudmawen, yettenququl am ugli iɣussan. Gar uzegzaw d wudem n yiɣiɣden, d tizzegzewt igenni iweccmen s iɣemɣumen usigna, am ugrud agujil ikersen anyir, neɣ am tmuɣli n temburt iḥejben. Tikwal, tkeččem temlel di tizzegzewt ur nefri, akken kan ad rsen cwiṭ waman irekmen. Temlel-nni d aslewlew yettarran ṣṣda i teɣri n wallen yerfan. Teqqed tasa, yezza wul. Terfa tmeṭṭut, tiyemmat-nni, kullec hat di tmuɣli-nni, d isegna yettsitin am tesfi. Initen ttemyekcamen, d azegzaw-nni ur nban, d amellal ifesxen, d amidadi uqsiḥ. Dduklen deg yiwet n rreḥba, fergen-ten-id yinyen n tuzzma d uberri. Rreḥba n reffu d terẓeg tuɣal n tmeṭṭut, tayemmat-nni yettmeǧǧiden di tsusmi talqayant. D tamuɣli rẓagen, d tamuɣli yerfan, d tamuɣli yettgallan limin iɣunzan awal yesseḥnaten, d tamuɣli n tidet qerriḥen. D afus ayeffus i as-yefkan udem ireffu, azelmaḍ-nni. D aqcic amencuf, yedda d iɛeqqayen n tṛemmant mi tebbeɛzeq deg tdakemt tleqqaqt. Ass-nni, yekfa wurar uqbel ad yebdu. Acmumeḥ n warrac yeɣli deg temlellay n teswiɛt. Yiwen ur yeẓri amek i teɛɛiqer imir-nni tuṣṣrat. Tadakumt ur tt-ssiren iḍudan, tedda d ufus igezren. Afus yegla s yiɣil. Ulac din la amḥaddi, la tiṭ yettɛegginen, la awal amcafeɛ. Ass-nni, ula d lmalaykat nufqent, ur bɣint ad ilint d tineggiyin. D yir tineggiyin ɣef tezmert taṛebbanit mi tqeggel di yir lawan. Tasmudi tger gar tzerbatin n tmuɣli n tmeṭṭut. Tayemmat-nni d aqruref d uqujjer i ineǧren lewhi. Qerriḥ wegzar i yeččan afus azelmaḍ n weqcic. Qerriḥ wesfel i ilaqen i tisulya n yiniten, akken i qerriḥet tmuɣli i ireǧmen ul n temẓi ur nuklal. Qerriḥet temsalt. Mi ara mlilen wurfan d leḥzen, iɛerreq ubrid ɣer temẓi, akken i tteddunt ccfawat deg waḍu n weqlileḥ. Lbaḍna-s ha-tt deg tfelwin iɛellqen ɣef lḥiḍ. Yefreq-itent ṭṭaq. Yiwet di tama tazelmaḍt, deg-s tettmeslay tmuɣli yerfan. Tayeḍ di tama tayeffust, imi baten d warquqen ijeɛren. Tezga tmuɣli tettmeǧǧid. Zeggxen yiberdan yettawin ɣer temẓi, ɣer wannu n tatut.